Comment te dire ce que je ressens ? Tes bienfaits sont trop grands. Du fond de mon âme coulent des larmes qui traduisent mes silences. Comment te dire ce que je ressens ? Tes bienfaits sont trop grands. Du fond de mon âme coulent des larmes qui traduisent mes silences. Que ma vie soit une fleur, un parfum pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur, un parfum de bonne odeur. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Comme l'argile devant les potiers, donne-moi la forme qui te plaît. Fais toutes choses en ton temps, je serai toujours confiant. Seigneur, observe mes voies, garde-moi près de ta croix. Je voudrais habiter chez toi tous mes jours ici-bas. Na Getsemane yo meli nkeni oyo ya minyoko, mawa mpe mpasi. Ondimi kokoma lisumu, eloko yo osala nanu te o. Yo moto umeli na bosantu, ebanda boni yo koma lisumu? Yaya na ngai, obongi na yango te. Eza ngai nde na méritaki soni oyo. Nakanisi nzela ekulusu, yango mpo nini bato ebele boye o, basangeli moto se moko. Nasali bango nini e? Tala mosusu akamati soyi ya ebele na monoko na ye o. Asopi yango se na elongi, elongi oyo ya mwana na mpate, oyo amesana koseka, oyo amesana kolimbisa. Yaya na ngai, obongi na yango te. Eza ngai nde na méritaki soni oyo. Ntango nazalaki na masumu, Masiya ndimi liwa e, ozwi mpenza esika na ngai o. Nga mpe nakomi mosantu, tika lelo nayebisa yo e. Oh Jésus, tu es tout pour moi. Ntango nazalaki na masumu, Masiya ondimi liwa e, ozwi mpenza esika na ngai o. Nga mpe nakomi mosantu, tika lelo nayebisa yo e. Oh Jésus, tu es tout pour moi. Bolingo nde elongoli yo na lola, yango nde ekitisi yo na se. Kaka bolingo enyokoli yo boye o. Et tu es mort au nom de l'amour. Olongoli kazaka ya bokonzi, olati elamba ya mosali. Kasi bato oyo olingaki mingi, babaluki babeti yo fimbo e. Ekulusu kilo na mokongo, ondimi etumbu ya liwa e. Yaya na nga, obongi na yango te o. Eza ngai nde na méritaki pasi oyo, oh, pasi oyo na méritaki yango. Na méritaki pasi oyo. Ozeli te nabongola motema e, to mpe nayeba yo nanu. Kasi ntango nazalaki na masumu, Masiya ondimi liwa e, ozwi mpenza esika na ngai o. Ngai mpe nakomi mosantu, tika lelo nayebisa yo e. Oh Jésus, tu es tout pour moi, eh. Ntango nazalaki na masumu, na masumu, eh. Masiya ondimi liwa, eh. Vraiment. Ozwi mpenza. Ah oui, mais façon ke sala, ya ke ve bien, ya ke ve bien. Mais bakala kwenda déjà. Beto basika na nzila, beto. Thank you. vraiment. Nkatula yandi, nkatula yandi. Si nous sommes ici réunis, c'est pour entourer de notre affection, notre sympathie, de notre amitié, la famille de Papa Fidèle Mavungu qui nous a quittés, qui est dans la peine. C'est pour prier, pour affermir notre foi, pour nous recueillir ensemble autour de Papa Fidèle qui nous a quittés. Une même peine nous rassemble, mais au-delà de la souffrance, une même espérance nous réunit dans la prière d'au revoir. Au jour de son baptême, Papa Fidèle est devenu enfant de Dieu. C'est pourquoi, avant de commencer, nous allons poser quelques gestes qui rappellent son baptême. Papa Fidèle, nous rallumons cette flamme auprès de toi. Cette flamme qui nous rappelle Jésus, lumière née de la lumière, lumière éternelle du Père. Que la lumière de notre Seigneur Jésus puisse vous conduire jusqu'à la porte du royaume. Que cette lumière éclaire alors vos pas que vous aviez commencé par votre baptême ici, par votre naissance, jusqu'à entrer dans le royaume des cieux. Nous le demandons par Jésus-Christ notre Seigneur, qui règne avec le Père et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Revêtu le Christ. Nous allons alors encore une fois rappeler le signe rédempteur, la croix rédemptrice ici, en posant le crucifix sur le corps de Papa Fidèle Mavungu qui nous a quittés. Que cette croix que nous avons apportée, nous la déposons maintenant sur toi, Papa. Tu as porté la croix derrière Jésus. Que Jésus puisse rappeler sa mort et sa résurrection que nous sommes en train de préparer par la fête pascale en ces derniers jours du temps de Carême. Rappelle-toi, Seigneur Jésus, que tu nous as aimés, tu as aimé Papa Mavungu Fidèle jusqu'à mourir pour lui sur la croix. Que cette croix soit alors le pont qui le fasse traverser jusque dans ton royaume, le signe de ton amour pour lui et pour chacun, chacune d'entre nous. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Papa Fidèle Mavungu a été purifié dans le sang précieux de l'agneau sans tache, le sang qui a purifié toute l'humanité pécheresse. C'est pourquoi, le jour du baptême, il a reçu le corporal en signe de la pureté du cœur. Nous allons alors déposer sur lui le corporal pour rappeler la pureté, que le Seigneur le purifie de tous ses péchés et l'accueille dans son royaume. Nous avons ainsi prié par le Christ notre Seigneur qui règne avec toi dans le Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bantu ya masumu. Ni yina beto ke bongisa ntete bantima ya beto na musamu ya ndonga ya masumu, samu na kubwabana Nzambi na luzitu. Mu ke fungula na Nzambi Mpungu. Mu ke ndima mpe na meso ya beno bampangi ti mu me sumuka mingi na mabanza ya imbi, na mambu ya mbote yina mu me sala ve, na ndiatulu nyonso ya munu ya imbi. Kieleka mu ke na masumu. Ni yau yina mu ke bondila mama yandi, ba anges, bampangi yina me tekila na zulu, na beno mpe bampangi ya munu ya ntoto, beno nyonso sambila munu na meso ya Tata Nzambi. Nzambi Mpungu fwila beto luse, yandi katula masumu ya beto, yandi pesa beto luzingu ya seko. Amen. Mfumu, fwila beto kiadi. Mfumu, fwila beto kiadi. Kristu, fwila beto kiadi. Kristu, fwila beto kiadi. Mfumu, fwila beto kiadi. Mfumu, fwila beto kiadi. Seigneur Jésus, par ton sang versé sur la croix, tu as effacé nos fautes, nos péchés. Tu as effacé les péchés de Papa Fidèle. Prends pitié de lui, prends pitié de nous. Prends pitié de lui, prends pitié de nous. Ô Christ, par ta résurrection du tombeau, tu nous arraches à la mort, tu arraches Papa Fidèle Mavungu à la mort. Prends pitié de lui, prends pitié de nous. Prends pitié de lui, prends pitié de nous. Seigneur Jésus, par ton entrée dans la gloire, tu nous ouvres à la vie, tu ouvres Papa Fidèle à la vie éternelle. Prends pitié de lui, prends pitié de nous. Prends pitié de lui, prends pitié de nous. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés, nous conduise à la vie éternelle. Amen. Nzambi kuvwanda na beno. Na yandi kuvwanda na nge mpe. Beto sambileno. Mfumu Nzambi, kuzimbana ve yina nge kele samu na bana ya nge. Tata yina ke zolaka kulemvokila bawu, na kulemvokila ndiku yina ke kangaka ata ntangu mosi ntima ya yandi ve, kuwa beto na ntangu yayi, yina beto ke na kubokila nge, samu na kisadi ya nge Papa Fidèle Mavungu, mpangi ya beto, ndiku ya beto, tata ya beto, yina nge me bokila na sika ya nge. Ntangu nyonso yina yandi me kuzinga beto, nge vwandaka kivuvu na kiminu ya yandi ya Papa Fidèle. Na ntangu yayi, yamba yandi na inzo ya nge, na sika yina nge me bokila yandi. Fungula yandi maboko ya nge, na pesa yandi nsayi yina ata kima mosi ve lenda kubebisa. Beto ke lomba yo na nkumbu ya Yezu Kristu, Mwana ya nge na Mfumu ya beto, beno na yandi na kilunzi kinsantu, Nzambi mosi ya seko. Amen. Sagesse, au chapitre 2, du 1er au 4e verset, puis du 22e au 23e verset, lecture entrecoupée. Les impies ne sont pas dans la vérité lorsqu'ils raisonnent ainsi en eux-mêmes : Notre existence est brève et triste. Rien ne peut guérir l'homme au terme de sa vie. On n'a jamais vu personne revenir du séjour des morts. Nous sommes nés par hasard et après nous serons comme si nous n'avions pas existé. Le souffle de nos narines s'évanouit comme la fumée et la pensée est une étincelle qui jaillit au battement de notre cœur. Si elle s'éteint, notre corps s'en ira en cendres et l'esprit se dissipera comme une brise légère. Avec le temps, notre nom tombera dans l'oubli et personne ne se rappellera plus de ce que nous avons fait. Ceux qui parlent ainsi ne connaissent pas le secret de Dieu. Ils n'espèrent pas que la sainteté peut être récompensée. Ils n'estiment pas que l'âme irréprochable puisse être glorifiée. Dieu a créé l'homme pour une existence impérissable. Il a fait de lui une image de ce qu'il est lui-même. Parole du Seigneur. La pensée qui serait celle des Sadducéens, celle des pharisiens, surtout des Sadducéens, à savoir, après la vie, il n'y a plus de vie éternelle. Or, le dernier paragraphe nous montre que Dieu nous a créés pour une existence impérissable. Le Christ lui-même, il a vaincu le malin, le mal et la mort. Et en vainquant le malin, le diable, ceux qui sont baptisés dans le Christ, comme Papa Fidèle Mavungu, ceux-là, ils ont affranchi la mort, ils sont affranchis de la mort, parce que le Christ leur a donné la nature impérissable. Leur âme est irréprochable, ils auront la félicité, le royaume de Dieu. Alors, ceux qui pensent comme ça, savoir, à la fin de notre vie, même notre nom sera oublié. Là où nous existions, plus personne ne va parler de nous. Nous serons transformés en cendres. Nous ne sommes pas des bouddhistes qui brûlent les corps. Nous savons qu'après cette vie, il y a la vie éternelle. Après cette vie, ceux qui sont morts au Christ, voilà qu'avec le Christ, ils auront la vie éternelle. Romains chapitre 8, du 31e au 43e verset, il nous est signifié : qu'est-ce qui peut nous séparer de l'amour de Dieu ? La persécution, les angoisses, les puissances d'en haut, les puissances d'en bas, le glaive, l'épée, le dénuement, la mort. Rien de tout cela ne peut nous séparer, ne peut séparer Papa Fidèle de l'amour de Dieu manifesté dans le Christ, parce qu'il a la certitude, ni les puissances d'en haut, ni la puissance d'en bas, ni la mort, ni le glaive, rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu manifesté dans le Christ. Alors, nous allons continuer avec l'évangile en demandant au Seigneur que nous puissions avoir la foi en la résurrection. Comme dit Paul, si Jésus ne meurt et ne ressuscite, alors notre prière est inutile. Le culte est vain, notre rassemblement est vain, notre liturgie est vaine. Nous faisons du théâtre, en ce moment notre foi est inutile. Or, nous le savons, et c'est ce que nous sommes en train de préparer. D'ici là, ça sera la Pâque le 31 mars. Or, nous le savons que pertinemment bien que le Christ est mort, il est ressuscité. Lui-même, il a dit : ma vie, nul ne la prend. C'est moi-même qui la donne et après 3 jours, je vais la reprendre. Je suis venu comme l'agneau, je reviendrai à la fin des temps comme le lion qui va déchirer. Voilà que le Christ est mort et ressuscité. L'Évangile, la Bible le souligne, et même les écrits païens de l'époque où Jésus a été tué soulignent que non, un certain Jesus Christus, réellement, il est mort, réellement, il est ressuscité. Alors, ce qui nous rassemble ici, c'est la foi en la résurrection. La mort nous trouble, la mort nous assaille, la mort nous fait pleurer, mais au-delà de la mort, tout chrétien, toute chrétienne est appelé à avoir la foi en la résurrection. Car la mort est entrée par un homme, Adam, et sa coéquipière Ève, mais la vie est venue par un seul homme, le Christ, lui le juste, comme le dit la lettre aux Hébreux, à savoir, lui, il est le grand prêtre parfait. Le grand prêtre parfait, il est entré dans sa passion avec des cris et des larmes, mais dans tout cela, il a vaincu parce que lui-même, la mort n'a plus l'emprise sur lui. La mort ne peut plus l'atteindre comme tout chrétien, comme papa Fidèle. Nous allons demander alors au Seigneur que nous puissions garder la foi ferme à la résurrection. Cette foi-là ferme consiste à consoler les affligés, les enfants, la famille que papa Fidèle a laissée, devront être comme des consolateurs, comme Jésus, il est allé consoler Marthe et Marie à Béthanie, il les a consolés, il a ressuscité Lazare. Jésus consolateur, nous aussi, chrétiens, chrétiennes, nous devons imiter Jésus en consolant les affligés. Par cette consolation-là, nous leur apportons la foi à la résurrection, la paix du Christ. Amen. Tour à faire quoi ? À nous préparer. Lui, papa Fidèle Mavungu, le Seigneur lui a dit : entre dans la maison de ton maître, entre dans la joie de ton maître. Tu as été serviteur, d'ailleurs tu es fidèle. Son nom, son prénom, c'est Fidèle. Tu as été fidèle dans ta foi baptismale. Maintenant, entre dans la maison de ton maître, où tu auras la couronne de gloire qui ne se flétrit pas, là où tu seras accueilli par Abel le juste, par Abraham, par tous les autres saints qui nous ont. L'enterrement d'un chrétien est une interpellation, est un questionnement, est un examen. Les jeunes gens, tout le monde, moi le premier, vous la première, vous le premier, vous vous comportez comment ? Nous sommes des passagers, nous sommes des pèlerins. Nous allons à la rencontre du Seigneur. Le monde marche vers le règne du Christ et sa nuit prendra fin. La nuit a pris fin pour Papa Fidèle, il entre dans la félicité, dans la lumière éternelle. Que alors l'interpellation nous soit lancée et que chaque fois nous enterrons un chrétien, on se demande : vous vivez comment la paix du Christ ? Amen. Yatulu ya nge, nkadilu ya nge, nzonzolo ya nge, yo kele mutindu inki? Ya Papa Fidèle, imene, Nzambi me bokila yandi, kisadi ya munu, kwiza kuvwanda na sika yina, sika ya nse. Samu na ntoto yayi, inza mobimba yo kele ya imbi. Les temps sont précieux, le monde est mauvais. Il est allé se reposer, vous, vous marchez comment ? Ne pas croire que j'ai le temps pour me convertir, j'ai le temps. Moi-même, je vois ici, j'ai enterré des bébés, des fillettes, des filles, des mamans, des prêtres, mère des prêtres, j'ai fait la soupe des prêtres, j'ai assisté à l'enterrement des archevêques, Funga, maman, des mariés, des non-mariés, des chrétiens, des célibataires, des jeunes, garçons et filles. Vous vous comportez comment ? Des prêtres, tout le monde, des rois, vous avez eu des rois, la reine d'Angleterre est morte, vous vous comportez comment ? Que ça nous interpelle pour commencer, il reste encore quelques jours pour le temps de carême, ceux qui font le carême, pour vous convertir. Sukuka, sukula kilunsi ya nge. Yatula bifu ya imbi. Mambu nyonso ya imbi, mambu ya fusu, mambu ya zala, ya imbi, ya kulaka, ya kufuna, mambu ya kindoki, mambu ya imbi. Muntu na muntu kala na ntima ya yandi, mambu ya nge ya imbi kele wapi? Sikula mutima, katula bifu ya imbi, katula mambu ya imbi, masini ya mambu ya imbi, katula yawu. Muntu mosi, la rencontre avec le Seigneur, si vous ne vous préparez pas, comme dit Jésus, on ne connaît ni le jour ni l'heure. Me zaba ve. Lumbu yina, Mwana ya Nzambi, Yezu, ta bokila beto. Que le Seigneur nous aide alors à faire quoi ? À nous préparer pour cette rencontre-là, la rencontre finale, la paix du Christ. Amen. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Jean chapitre 3, du 16e au 17e verset. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, ainsi tout homme qui croit en lui ne périra pas, mais il aura la vie éternelle. Car Dieu a envoyé son Fils dans le monde, non pas pour juger le monde, mais pour que par lui le monde soit sauvé. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. La paix du Christ. Amen. Voilà que saint Jean au chapitre 3 a résumé toute notre histoire du salut. Dieu nous a créés par amour, il nous sauve par amour. Nous n'avons pas de dividende à lui retourner. Ce que Dieu attend de nous, c'est quoi ? C'est la foi. C'est l'adhésion de foi, c'est lui appartenir, ouvrir notre cœur, l'accueillir dans notre cœur. Et voilà que l'Évangile nous montre cela, à savoir, au terme de tout, les prophètes, les patriarches, l'Ancien Testament, les veaux gras, les sacrifices de l'Ancien Testament ne pouvaient purifier l'humanité pécheresse, ne pouvaient sauver l'humanité. Dieu lui-même, dans sa souveraine majesté, a choisi les temps. Lorsque les temps furent accomplis, comme on le dit dans Éphésiens chapitre 5, on le dit cela, chapitre 4, on dit cela. Lorsque les temps furent accomplis, Dieu a choisi, il a fait quoi ? Il a choisi, il est né de la femme, la Sainte Vierge Marie. Et voilà qu'il a habité parmi nous, afin que nous puissions être ses fils. Nous devenons co-héritiers avec le Christ, c'est pourquoi nous appelons le Christ Abba. Ce qui signifie quoi ? Père. Père, donc nous devenons co-héritiers avec le Christ. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Nzambi zolaka mingi bandiko ya yandi, yandi me filisaka mwana na yandi mosi, Yezu Kristu. Nzambi zolaka papa Maungu, yandi filisaka mwana ya yandi Yezu, samu na kuvumbula yandi, samu na kusukula yandi, samu na kunanguna yandi. Ainsi, tout homme qui croit en lui, comme papa Maungu, comme papa Fidèle, tout homme qui croit ne périra pas. La mort nous trouble, Romains chapitre 8, mais au-delà de cette vie, il y a la vie éternelle. Ne périra pas, mais il aura la vie éternelle. C'est là que par la foi, nous le savons, papa Maungu est entré dans le royaume des cieux. Alors, Dieu est venu, Jésus est venu dans le monde, non pas pour juger le monde. C'est l'homme lui-même qui se juge, comme Jésus le souligne pendant ces temps-ci, les derniers temps du temps de Carême. À savoir, voilà que le monde, le contradicteur, le malin sera jugé, le diable sera jugé, il sera rejeté. Et alors, lui, il est venu donner sa vie. En ce moment-là, il ouvre son royaume à tout le monde. Nous n'avons qu'à faire l'adhésion au jugement dernier qui va ouvrir les bras, à savoir les bons à droite, ceux qui se sont fourvoyés dans le mal à gauche, ceux qui ont endurci leur cœur dans le mal iront à gauche. Alors Dieu a tant aimé qu'il a envoyé son Fils dans le monde, non pas pour juger le monde, mais pour que par lui le monde soit sauvé. C'est là ce que nous sommes en train de célébrer ici, à savoir le salut de l'humanité, le salut de Papa Maungu, le salut de Papa Fidèle, notre salut, si nous avons foi en lui. Seigneur, augmente en nous la foi, la foi à la résurrection, la foi au Christ ressuscité, au Christ vainqueur. Le Christ a vaincu au Golgotha le mal, le malin et la mort. Trois choses qui ont été vaincues au Golgotha. Le mal est entré par le malin, à savoir le diable, et cela a engendré la mort. Nous allons alors continuer notre célébration de la soulte en demandant au Seigneur qu'il puisse nous donner l'éveil spirituel, qu'il puisse pardonner à son serviteur Papa Maungu Fidèle et qu'il puisse l'accueillir dans son royaume. La paix du Christ. Amen. La peine du départ de notre papa, Papa Maungu Fidèle, dans le royaume des cieux. Prions ensemble et implorons le Seigneur pour que sa miséricorde se répande sur Papa Maungu Fidèle et sur toute la famille. Prions le Seigneur. Entends nos prières, entends nos voix, entends nos prières montées vers toi. Entends nos prières, entends nos voix, entends nos prières montées vers toi. Pour notre papa, Papa Maungu Fidèle, et pour tous les défunts de la famille que nous avons connus, pour tous les défunts de nos familles, que le Seigneur leur pardonne leurs fautes, leurs péchés, que le Seigneur lui pardonne ses péchés. Prions le Seigneur. Entends nos prières, entends nos voix, entends nos prières montées vers toi. Toute famille qui est dans la peine et qui aujourd'hui est dans la peine, et pour tous ceux qui pleurent, prions le Seigneur. Entends nos prières, entends nos voix, entends nos prières montées vers toi. Pour ceux qui souffrent, pour cette famille qui est en pleurs, pour ceux qui sont découragés, pour les membres de famille que Papa Maungu Fidèle a laissés, les enfants et tous les autres membres, pour ceux qui n'ont personne auprès d'eux, auprès d'elles, pour les aider, pour les consoler, pour la veuve, les veuves, les orphelins, pour nous tous qui sommes endeuillés, la famille qui est endeuillée, prions le Seigneur. Entends nos prières, entends nos voix, entends nos prières montées vers toi. Pour celles qui sont venues consoler cette famille, que le Seigneur les bénisse. Pour ceux qui se dévouent au service des autres, au service des veuves, des orphelins, au service de ceux qui sont éprouvés par le deuil, ceux qui sont malades, ceux qui sont abandonnés, ceux qui sont dans la désespérance, prions le Seigneur. Entends nos prières, entends nos voix, entends nos prières montées vers toi. Pour ceux, pour celles qui croient à la résurrection, pour ceux qui croient, qui cherchent la vérité, le chemin et la vie auprès de Jésus-Christ, lui qui est chemin, vérité et vie, lui qui est notre résurrection. Pour nous tous ici rassemblés, pour celles, ceux qui n'ont pas pu venir ici à cause de quelques empêchements, pour ceux qui nous ont demandé de prier pour eux, pour elles, pour la famille qui est éprouvée, pour cette famille éprouvée par le deuil, que Jésus-Christ soit sa consolation. Prions le Seigneur. Et toutes les femmes, Dieu qui vient sauver Papa Maungu Fidèle et ne veut en perdre aucun, écoute la prière de ton peuple ici rassemblé et donne la joie d'être exaucé par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Ndiku ya beto, tata ya beto, Papa Fidèle Maungu, me lala mpongi ya lufwa na kizunu ya Mfumu Yezu. Beto ke yekola yandi maboko ya Mfumu Nzambi, na luzolo ya Yezu Kristu, na kiminu mpe na kivuvu ya luzingu ya seko. Beto me nata yandi na musambu ya beto. Yandi kumaka mwana ya Nzambi mutindu beto na bateme ina yandi kuzwaka. Yandi vwandaka kudi ya nzutu na Mfumu Yezu Kristu samu na kuzwa ngolo. Na ntangu yayi, yandi kuzwa sika ya kuvwanda na Tata Nzambi kuna na zulu. Yandi Tata Nzambi, yandi Papa Fidèle, yamba bweso ya bampanzi na ya bansantu nyonso kuna na zulu. Beto lomba na Mfumu Yezu mpe samu na beto bantu ina ke bikana awa na ntoto. Na manima ya bampasi na masangasa ya beto, beto kwenda na mpangi ya beto, Papa Fidèle, na kubwabana Mfumu Yezu Kristu, ntangu yandi ke vutuka na nkembo. Yandi ke luzingu ya beto, beto bondila yandi na kivuvu yayi. Qui parvient au sein de ta maison, prends avec toi celui que nous aimons, qu'il connaisse pour toujours la paix auprès de toi, que le Christ l'accueille avec tous ceux qui nous ont précédés. Prions le Seigneur. De Lazare, de la Sainte Vierge Marie, de tous les saints, toutes les saintes dans ton royaume. Que Papa Fidèle voie enfin ton visage et découvre ta joie sans fin, et que son souvenir nous rapproche de toi. Prions le Seigneur. Marie Bwana Zimwana, eh. Mama Marie Bwana Zimwana, Elia Ziwoe. Marie Bwana Zimwana, eh. Mama Marie Bwana Zimwana, Elia Ziwoe. Masumu makasidi mama, Mfumu nevukila yandi, Elia Ziwoe. Marie Bwana Zimwana, eh. Mama Marie Bwana, eh. Marie Bwana Zimwana, eh. Mama Marie Bwana Zimwana. Nous ressusciterons un jour avec le Christ. En signe de cette foi en la résurrection, la foi au Christ, qui est chemin, vérité et vie, je bénis ton corps, Papa Fidèle Maungu. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Liwa e, liwa. Liwa e, liwa ya somo. Liwa e. Liwa e, liwa. Liwa e, liwa ya somo. Nsinga nini Nzambe asala liwa na mokili? Bato bakomi kokende, liwa ya somo. Nsinga nini Nzambe Nzambe wasala liwa na mokili, bato bakomi kokende, liwa ya somo, liwa e, liwa e, liwa, liwa e, liwa ya somo, liwa e, liwa e, liwa, liwa e, liwa ya somo. Tata wayenda wasakutisa, beto tasala mu manyongo. Tata wayenda wasakutisa. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire tous ensemble: Tata ya beto, nge ke na zulu, basisa nkumbu ya nge, kimfumu ya nge kwiza, balanda lutumu ya nge na insi mpila mosi na zulu. Pesa beto bubu madia ya lumbu ni lumbu. Lemvokila beto, mutindu beto ke lemvokila bankanda yina me sala beto yimbi. Keba beto na kubwa na masumu, kasi katula beto na Yesu. Santa Maria, mama ya Nzambi, sambila beto bantu ya masumu, bubu na ntangu ya kufwa ya beto. Ton amour l'a accompagné tout au long de sa vie. Délivre-le maintenant de tout mal. Il a quitté ce monde qui passe, ce monde mauvais. Conduis-le auprès de toi où il n'y a ni deuil, ni larmes, ni douleur, ni maladie, mais la joie et la paix avec ton Fils et l'Esprit Saint. Bayaya, bampangi, beto bambuka moyo mambu yina Yezu tubaka na mpangi ya nkento ya ndiko ya yandi Lazare, yina vwandi kufwa. Munu, mu kele luvumbukulu na luzingu, mu kele nzila. Yina nge kwikila munu, ata yandi me kufwa, yandi ke bika, yandi ke zinga. Beto ke yekola na Mfumu Nzambi, mpangi ya beto, ndiko ya beto, Papa Fidèle Maungu, yina Nzambi me bokila yandi. On commence. Deuxième cantique. Fila Nzambi, Tata Nzambi. Maungu, pesa luzingu ya seko na mpangi ya beto, na ndiko ya beto, Papa Fidèle. Mfumu Yezu, nge sukulaka na maza ya batema Papa Fidèle, pesa yandi luzingu ya bana ya Nzambi. Mfumu Yezu, nge dikilaka yandi na nzutu ya nge, yamba yandi na meza ya kifulu ya ba ange, beto ke bondila nge. Papa Fidèle Maungu, mpe nge nangukaka samu na kupesa beto luzingu, kupesa Papa Fidèle luzingu, kotisa bantima ya beto na kivuvu, kotisa Papa Fidèle na kivuvu ya basantu ya nge kuna na kimfumu ya mazulu, beto ke bondila nge. Wala beto, wala beto wele, Tata fwila kiadi. Beto sambileno. Mfumu Nzambi ya beto, tala kiadi na kisadi ya nge Papa Fidèle Maungu. Yandi kuzwa ve masembo ya masumu ya yandi, samu ti yandi vwandaka na nsatu ya kulanda lutumu ya nge. Kiminu ya kieleka vwandi sala ti yandi vukana na bana ya nge sika mosi awa na ntoto, na ba la messe, na ba récollection, ba retraite. Bika ti na ntangu yayi, luzolo ya nge kuvukisa yandi, kuvukisa Papa Fidèle Maungu na nkonga ya nene ya bampanzi. Beto me kulomba nge yawu na nkumbu Yezu Kristu, Mwana ya nge na Mfumu ya beto, beno na yandi ya Kilonzi Kinsantu, Nzambi mosi ya seko. Ba ke zwa luzingu ya seko na kilumbu ya nsuka. Ni na kivuvu yina bazikaka tata Abraham, na insi yina nge kanisaka samu na yandi, na yina mpe batulaka nzutu ya nge na mukala yina kubikaka, yina talaka Joseph d'Arimathie na Nicodème. Beto ke lomba nge Mfumu, sema sika yina Papa Fidèle lenda kuvwanda, son repos éternel, mpangi ya beto lenda kuvwanda, kisadi ya nge, beto ke tula yandi na ntoto, sala ti kilunzi ya nge kunanguna yandi na kimfumu ya nge ya mazulu. Beto ke lomba na nkumbu Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Wala mbote ya misilu, kangwani meto a meso ma Tata Nzambi. Wewa ntoto mwana, kufwila nzinyeze zayi ya ntoto, yo bingoma ngoma. Enda mbote mwana, mbote ya misilu, kangwani meto a meso. Toma Tata Nzambi. Wela totombwala, kufwila kikete. Ayaya, kufwini Nzambi yaya. Wala nzila nzila, kufwila nzila Nzambi nzila. Bayaya. Wala nzila nzila, kufwila nzila Nzambi.